Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos a sinta un bia mas na IBB. Segun mi IBB ta mi kas kaba. Nos sinta serka IBB na IBB un bia mas. Nos ta papia ku Tirso Martha ku ta un di e fundadónan di IBB i tambe ku Omar Martha ku ta direktor di IBB. Nos ta bai papia ku nan. E ta eigenlijk e direktor e ta manehá. Ora bo sa mester algu pasobra Tirso awor ke ta di bishita na Kòrsou. No, pero laga nos bai. Nos ke papia awe riba e tur e posibilidatnan pa nos hóbennan ku ta bai studia afó, kiko pa tene kuenta kuné, kiko loke IBB ta ofresé paso nos a kuminsá, aña eskolar tin un par di luna kaba ku el a kuminsá, pero nos ta warda hopi bia, eksperensia ta mustra nos ta warda hopi bia te na final pa regla kos pa nos yunan ku tin ku bai studia afó, no solamente na Hulanda pero tambe den regio. Kimen no tin mihó hende ku Tirso ku Omar pa nos kombersá kuné. Bon bini serka nos. Dank. Un bia mas. Bia mas. Sí. Trobe. Atrobe, sí. Un bia mas atrobe. Sí, Tirso, Omar, laga nos kuminsá e parti di e posibilidatnan pa nos hóbennan ku ta bai afó, ku ta bai di IBB i tambe un tiki por lo general, pasobra boso nan tin e eksperensia ei, e posibilidatnan pa nan, kiko nos tin ku tene kuenta kuné? Bon, eigenlijk un kos ku serka nos na IBB ta di sumo importansia ta ku ora ku e studiante ta bai studia, pa nos ta importante pa ora e studiante yega e tin trankilidat pa e studia. Dikon? Pasobra semper e promé aña na Hulanda ta e aña mas difisil pasobra fuera di echo ku ta promé biaha ku bo leu for di kas, Ta promé bia ku bo ta independiente riba bo mes, ku bo tin ku zòrg pa bo mes, ta mas importante pa e kondishonnan rondó di bo ta funshoná bon ku bo por focus riba bo estudio pasobra den tur e añanan ku nos ta nos ta hasi traha ku studiantenan E añanan ku ta mas difísil hopi bia pa e studiantenan ta e promé aña na Hulanda anto ku aña number tres ku ta e aña kaminda ku nan ta serka di terminá nan estudio kesei nan kaminda nan ta wòrdu konfrontá ku e momento ku nan tin ku disidí kiko nan tin ku bai hasi nan eskohonan kesei nan. Ke men na promé instante nos ta trata mas tantu posibel pa wat betreft e kontenido di e estudio nan ta bon prepará riba esei pa nan sa kon Nan ta deal ku nan talento, kon nan tin ku deal ku e estudio, kon nan tin ku focus riba e detayenan ku nan tin mester pa desaroyá nan mes durante di e estudio. Ta p'esei nos ta yama nos mes un vooropleiding, pasobra e vooropleiding eigenlijk nan ta haña loke ku nan ta bai haña atrobe. Den kaso di un estudio na un skol kreativo ta loke ku nan ta bai haña probablemente atrobe. Anto ku ora ku nan yega eseinan por pas'é mas fásil pasobra ya bo konosé e materia kaba, bo sa e kontenido kaba, bo ta na altura di kon e prosesonan di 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 evaluatie ta bai, kon e sistema di produsí, kon bo tin ku traha bo trabounan, tur eseinan ta funshoná. Banda di esei nos ta prepará nan tambe p'e aspekto di disiplina, aspekto di kon nan ta komuniká na skol, pasobra komunikashon ora bo yega Hulanda ta bira mas importante. Di e manera aki si bo no a bin lès bo ta keda sin geef door, anto por ta un di nos ta bèl wak, ey ke a pasao malu bo ta bisa si no mi ta malu p'esei mi no a bin. Einan na Hulanda e kosnan tur ta strak. Si bo no komuniká na drechi, si bo no pone skol na haltura di whatever ta pasando ku bo, kiko ta bo bo kondishonnan etcetera etcetera, niun hende no ta bai para ketu pa wak kiko nan tin ku hasi pa bo. Ke men esei ta number un, komunikashon. Ke men nos ta traha hopi riba komunikashon di nos hobennan. E di dos kos ku nos ta konsentrá hopi riba dje ta disiplina. Dikon disiplina ta hopi importante? Pasobra ora bo ta bai studia, tin sierto di e studionan aki ku no ta asina ku tur dia tin un dosente. Tin bia bo tin un dosente un bia pa luna, un bia pa siman, anto sobrá bo tin ku traha zelfstandig, bo mes tin ku hasi bo bo researchnan, bo mes tin ku buska bo materialnan, bo mes tin ku hasi tur kos. E pidi pa nos ta di sumo importansia pa e hobennan ta konsiente ku Ora bo ta einan bo ta pará riba bo dos fihanan bo so na promé lugá. Na di dos lugá ta importante pa bo tin un bon kontakto ku bo otro koleganan den klas pasobra asina tambe bo ta bo ta wòrdu tene na altura di akontesimentonan ku por ta abo mes no a tende di dje pero ora un kolega ta bisa bo. Tene ki tal dia nan a verschuif tal kos pa un otro momento. Òf un kos simpel, leslokaal. Tin bia leslokaal ta kambia, nan no sa pasobra ya nan no ta komuniká. Mi ta kere un kos mas tambe ku ta di sumo importansia ta ora bo yega Hulanda ta ku bo ta bab den un kultura ku ta kompletamente otro for di e kultura lokal ku nos ta biba den akinana. Tur kos ku ta normal akinana na Hulanda sea e no t'ei atòl òf e ta kompletamente otro. Mi ke mena nos por kuminsá ku klima. Oye si si. Akinan nos ta kana ku nos t-shirt ku nos konan trankil. Na Hulanda ora bo ta sali bo kas bo tin ku zòrg pa bo tin bo jas. Si ta zomer mes tòg kana ku un jacket den bo tas ku un paraplu pasobra awaseru por kuminsá anytime, por kuminsá hasi friu anytime, keseinan. E otro kos ta tambe ku bo ta den un struktura kaminda ku tin masha hopi regla mes. Anto bo tin ku ta konsiente di e reglanan. Un ta manera akinan bo ta kana ba bo ta kore den outo ba kai kome bo kuminda bo ta bent'é dor di bentana riba kaminda. Ayanan no por. Reglanan di tráfiko ta kompletamente otro. Reglanan kon bo ta komportá bo mes den públiko ta kompletamente otro. No ta asina ku bo por yega ku bo speaker kuminsá hasi bochincha den un kaminda sin sin ya molestiá otro hendenan. Manera akinan tin biaha mira nan ta yega kuminsá toka kos duro no hende no ta bisa nada pero ayanan si esei no ta bai asina. Ke asina tin tur e informashonnan detayenan ku bo ta trata di duna e hóbennan. Hopi bia tambe duna e mayornan pa asina ku e preparashon pa bai studia ta ta zover pasobra bai studia no ta wega mi ke men ta un un kambio den den henter bo bo sistema di bida ta e momento kaminda bo ta disidí kiko mi ta bai hasi ku mi futuro ta e momento kaminda ku ya sèn ta bin un ròl mas tantu tambe pasobra mi ke men mayoria mayor ku tin yu ta studia na Hulanda sa di e kos di ey mama bo por manda un kos pa mi ora bo ta bai studia ku bo yega Hulanda bo mester tin sèn pa bo por hasi bo diferente keaseresnan pasobra pa bo richten bo kamber. Bo ta bo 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 situashon di bida na un sort di stabilidat, tur e kosnan ta kosta sèn, pa bo kore rònt regla bo kosnan, ya, tur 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 kos ta kosta sèn einan. Anto eseinan tur ta kosnan ku nos ta trata mas tantu posibel di ya, geef mee na e studiantenan di nos pa nan ta mas mihó prepará posibel ora nan bai studia. Bo por ta, pasobra mi sa ku hopi bia Omar ta mas akinan mas envolví den e parti di preparashon ei. Huntu ku bosan abo ku David Bader sigur, pero komo ke ta mas pa kasa kinan ku e hobennan? Kiko ta bo eksperensia ora bo ta preparando e hobennan aki i nan mayornan? Kon kon bo ta mira esei? Nan ta e ta bin fásil serka nan o nan ta nan ta haña manera un miedu kiko nan tin ku bai topa na Hulanda? Kon bo ta mira esei? Bo mi ta kere dor ku Hopi di e hobennan i mi ta kere pa eksepshon for di nan mayornan tambe no ta na altura kon e sistema no ta funshoná i kon e bida ta einan. Hopi bia ora nos ta splika nan sierto kos e kos ta krea un ya sentido di miedu seka ya sentido ku bo ta splika e manera ku esei bisa tin hopi regla tin ku atendé bo mes ku e reglanan ke eseinan. Eigenlijk hopi bia no ta den di e reglanan no ta eksistí na Kòrsou pasobra nos no tin un sistema kaminda ku hende ta wòrdu responsabilisá pa por hasi lo beso pa por risibi kabida. Por bo yega na Hulanda si ta e cuestion esey. Dus hoy bes ke nos ta purba di haci duna miedo of purba di spanta nan pa algo cu ta bay pasa. No, ta van e realidad di e caso. Eigenlijk mester ta gewoon normal cu ora bo no ta bini na tempo bo ta laga sa y no necesariamente ora bo ta laat caba pero bo ya bo sa di antemano bo ta bay ta laat so laga sa na tempo purba di tuma pasonan ta pa bo yega laat por ehempel. Dus tur e tipo di kos ei aros ta informá e studiantenan i nan mayornan pero nos ta prueba di siña nan tambe oke kon bo tin ku puru pa eigenlijk e problematika no pasa mes eigenlijk tin ku tin ku komuniká erover. I ya lastimamente tòg nos a ripará rato rato ku tin un tiki frikshon tòg ta aseptashon ku ta un sistema ku ta tòg kultura otro. Ta un tiki difícil dor ku e ta mustra ya hopi verso den bel. Pero no bisa asina. Pero ya algo ku tòg nos ta keda purba konsientisá studiantenan riba dje ku ta un manera otro di biba, ta un manera otro di ta. I. Ku ta unu ku ya en el ku ni mor kos pasobra ta kos ta positivo tampoco, pero tog un mester tene na kuenta ku tin sierto kos ku ta hopi importante pa bo ta konsiente di dje ora bo fi Kòrsou bai kore happy na eigenlijk ta mesun kos si bo bai biba na Merka, Mesun kos si. den Karibe òf na Sur Amerika. Tur pais tin nan kostumber i tur pais tin nan manera di ta. Den e kaso aki mayoria di nos hobennan ta bai Hulanda, dus ta esei ta e preparashon primariamente. Perfecto. Awor kuantu tempu delantá e hoben mester ta prepará? Pasobra si ku bo sa kinan na IBB un estudio ta segun mi mas o menos tres aña, tres, kuater aña, dos pa tres aña depende. Depende kon kon e hoben mes mi ta kere kapta e kosnan. Kuantu tempu delantá e mester ta prepará? Si ta pa nos mayornan sa, e mester delantá no solamente pa loke ta trata di kita topa na Hulanda, pero tambe e parti finansiero ku ta un ròl hopi grandi. Si, mi kere si ta lo mas rempabel ta posibel. Di mes todo trueno su situashon ta igual, pero por ehèmpel nos hobennan ta dos aña hopi intensivo. Minimal nan ta pasa aki. Esei nifiká den e parti ku den e parti akadémiko nan ta wòrdu di train hopi intensivo. E parti personal nan ta splika dus disiplina ta otro eseinan. E parti di traha tambe paso atrobe nos hopi nan ta kustumá di bai skol di mei te te mèrdia ku souiso triba su mes kaba ta kompletamente otro for di por ehèmpel ora bo krese na Hulanda bo ta kustumá di bai skol te mas lat den dia. Dus ora nan mester ku nos eigenlijk nan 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 work ethic ta totalmente otro for di loke bo ta verwachting nan. Dus algu ku nan tin ku train boso bo ta bai tin mester dje despues. Pero e parti finansiero tambe nos ripará ku obviamente no ta kustumá di deal ku sèn, no ta kustumá di handle ku sèn. Dus algu ku tambe bou di tur e kosnan nos ta nos ta purba di konsientisá nan ku material ta kusa sèn no laga fèrf abrí pasobra parece tin e. Awor aki bon pakia, pero aki rato ta ke ser kumbre. Di otro banda tambe pida di bo kosnan ku mayornan a kumpra pa bo, pasobra ta trobe aki rato ta hopi sibasia, pero sèn no ta krese na Pablo sey bo mayornan un poko i nos ta purba for di ora studiantenan a kuminsá di konsientisá mayornan ku bai studia Hulanda ta kosta sèn òf bai studia unda ku ta eigenlijk ta kosta sèn pa kuminsá spar di modo ku e hobennan tin algu por nan bai studia pasobra. Mane por ehempel yo nan ta bai pa SSC pa kuminsamentu di aña nan ta risibí un rato pa nan por kumpra material ke eseinan. Hopi bia e materialnan di arte ta surpasá e kantidat di sèk masha fásil. Aha, sigur. Si. Propósito nan tin ki mas kalidat, simplemente nan ta kosta mas altu sèn. Dus si un be kariera Hulanda bijvoorbeeld te horen ki sin top un tiki di di backup e ta bai hañ'é den un situashon kaminda e tin ku hasi keuzes ta den sentido di en bes di presta mas tantu tempu na su trabou di skol e tin ku bai traha pa e krea tiki mas tantu sèn. Dus semper ta mas mihó si e hobennan i e mayornan eigenlijk por kuminsá for di gevangen dus e eigenlijk mas repabel posibel prepará pa e hecho ku nan yu ta bai studia. Ya, nos papia ta wòrdu for di e konteksto di arte, pero in feite ta kon. Pa tur, pa tur, aha, tur estudio sin. Prepará, si por a prepará di modo ku ora e omi por bai studia tin at least un tipo di backup finansiero. I al stevig ta di otro manera tambe, di modo ku hen por. Ya yega mas fácil i tin ménos dolor di kabes di mes. Sigur. Eigenlijk mi ke mi ke bo ta agregá algu mas aserka pasobra nos mester ripará último aña e kos a bira manera un sort di tendensia ku e muchanan ta yega Hulanda buska trabou. Anto vooral pa e muchanan ku ta nan promé aña ta studia no ta masha wèis pa bo tin un trabou. Dikon? Pa e simpel hecho ku nos ripará ku tin hóbennan ku tin e disiplina ku nan por traha, studia sin problema, pero tin un persentahe bastante haltu ku e aspekto di entrada èkstra ei ta bira asina importante ku nan ta mas di focus riba e trabou ku nan ta riba nan estudio. P'esei tambe pa nos ta di suma importansia pa ku E parti ei pa ku mayornan i e hóbennan tambe ta konsiente di ku e vooral e promé aña ora bo ta na Hulanda ta bon pa bo tin bo focus riba bo estudio i no riba e bida ku mi tin ku kohe un job, mi tin ku hasi, mi tin ku hasi pasobra hopi biaha ya bo ta bai skol ta atardi bo ta bo por traha òf hopi biaha anochi mi mi ke men si bo ta bai un akademia di arte ta hopi trabou tin ta hopi opdracht ke men. Bo no tin sufisiente tempu pa bo por, vooral den e promé aña, pa bo por hasi un trabou tambe erbij anto studia. Anto esei ègt un realidat ku nos ta mira ku tin hende por, pero hopi hende no por pasobra ya bo ta kansa, e ta e ta kita bo focus, etcetera etcetera ku e promé aña ta bira difísil pa nan hali. Sí. Awor kiko ta bosan ròl, kiko ta e ròl di IBB ora e hoben yega Hulanda, e hoben di bosan yega Hulanda? Bon, loke nos mes ta hasi ta, Souiso nos tin un ya un bon kontakto ku e skolnan, ke nos tin e kolaborashon ei wardor ku bo ta haña informashon di skol kon ta bayendo ku e hóbennan. Na di dos lugá nos tin e hóbennan mes ku tambe nos ta keda ku kontakto kuné pasobra ya bo bo tin ku sigui yuda nan. Mi ke men no ta no ta fásil pa ora nan yega vooral nobo nobo. Pasobra nos a mak mei masha hopi kaso di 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 sea nan a gasta nan sèn, anto nan no tin sèn awor pa paga hür òf nan a keda sin paga skol, sort di kosnan asina ei ku ta trese komplikashonnan. Anto den tur es kosnan ei nos ta intervení pasobra ya pa nos ta importante pa nan no kai pafó di e studio pasobra por ehèmpel un kos masha simpel mes ku si bo no paga bo skol, Ta mesora bo ta uitgeschreven, of pas relativamente lihe bo ta uitgeschreven, bo tin incassobureau para na bo porta, bo tin extra debe riba riba e e cen cu bo no a paga. Anto den tur e cosnan nos ta interveni pa yuda pa cu e hobennan por alsnog toch sigui bay school pa soluciona e problema onderling na school con cu pagamento cu tur eseinan. Pasobra naturalmente nos ta comprende. E tin bia bo ta mira e hobennan kon nan ta funshoná kinan mes ku ya un kos fásil nan ta lubidá di hasié. Sí. Anto ora ku bo ta promé bia ku bo mes tin ku deal ku sèn ku bo ta haña un rekening ku yen sèn riba dje bo ta kere ah no mi por mi por fiesta mi por bai kumpra mi paña hasi mi konan anto lubidá ku ey pero e sèn aki eigenlijk tabata sèn pa mi bukinan òf sèn pa mi paga collegegeld Wat huur soort kosnan asina anto einan e problemanan ta ta kuminsá. Anto si nan no papia hopi bia e problema ta bai firman. Anto ora ku nan papia ora si ya nos esei ta nos ta pone ku ta nos tarea ku nos ta zòrg pa sigui begeleid nan durante den nan estudio. Pasobra nos ta papia awor aki di promé aña pero den e añanan ku ta sigui tambe bo ta ripará ku e aspekto di estudio ta bastante kompliká. Mi por duna un ehèmpel ta vaknan ku ta teorétiko hopi bia e hóbennan ku ta bin for Kòrsou ta buska moda di stèl nan uit. Pasobra ta komo nan tin ku skibi, nan tin ku lesa, nan tin ku hasi research. Anto nan ta naturalmente nan ta traha nan kosnan si pero tur kos ku tin di aber ku teoria hopi bia nan ta stèl uit stèl uit anto tin bia na sierto opleiding bo por stèl uit te na bo último aña pero tin otro opleidingnan ku den Di tres aña nan ta bisa bo ya awa ciega e ora pa bo a ciele. Antes ta hopi op. Antes ta hopi op, si. E ta subi.